Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asó de Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aijja mongolbar, 9 tarík, 9 mac, 2025-or hóboror surhí. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zalem Mog bagi e terrorist ókkol loi Maundor uttor saide dhoóñr uggúa larái soledde yíanor hóbor. UNHCR edde Frans hóde dec yíanor torfóttu Rohingya ókkolore modot gorí zaibolla toiyari lodde yíanor hóbor. Japanor hókumotor torfóttu Rohingya refuji ókkololla buli 5 million US dollar modot goijjé de yíanor hóbor. Goto háliya zalem Israelor torfóttun etek goríyore Gazar uggúa dhoóñr thawar nosto gorí félaiyé de edde ar kuthá-hathi ókkol becá-becí luksan óiye de yíanor hóbor. Onoráre hoiyí de iínor babote aró kessú buzái hoiyóm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State-or bútore Rohingya ókkolor torfóttu hátiyar dóijje de dhái zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loi Mogor torfóttu hátiyar dóijje de dhái e terrorist ókkol loiyóre goto háliya loti Maundor uttore duni torfóttu zobordos larái óiye de íbat mazé endilla aró duni torfóttu larái soledde íbat mazé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr freedom fighter ókkol naing ói faribólla buli fura Rohingya zatire ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu duar aros goijjé de yíanor fúañtiyane aró endilla zalem Mog bagir torfóttu hozon zohóm faiyé ar hozon jahannamot mazé fathái diyé de yíanoré ARSA-r torfóttu official bafe statement bair gorí di zaibo buli hoiyé de yíano zana giyé. Aró endilla ARSA edde zalem Mog bagi e duni torfóttu soledde larái íbar hóbororé Mog bagi e terrorist ókkolor midiyar zibár nam DMG News ehón asé íbar torfóttu leikké de yíano zana giyé. Aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye muúmikká zalem Mog bagi loiyóre larái ar fight gorí zadde yíanot mazé Rohingya ókkolor torfóttu becá-becí kúci zahér gorédde yíano zana giyé. Yían óiye de DMG ARSA report. Bangladecót mazé UNHCR-or torfóttu noiya gorí zimmadar banai diyé de zibá mastor Ebu loi Bangladecót toitta hísafe asé de Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Minister Mastor Muhammad Hussein loiyóre endilla meeting goijjé de íbat mazé Bormar Arkan State-or bútottun zalem military council-or dhái loi Mog bagi e terrorist ókkol loi becá-becí zulum ottasar ókkol gorónor zoriya Bangladecót mazé toitta hísafe tákibolla buli sófor goijjé de endilla 10 lákor uore foijjonto asé de endilla Rohingya refuji ókkolore UNHCR loi Frans loi endilla miliyóre hána fanir modot gorí zaibolla edde aró endilla Rohingyar mamalare cántir torof hól goríyore Arkan State-or bútore nizor nizor gór ókkolot mazé wafes zai faribólla buli Bangladecór endilla UNHCR-or torfóttu modot gorí zaibo buli hoiyé de yíano zana giyé. Yián óiye de UNHCR report. Japanor hókumotor Ishiba edde UNHCR loi miting goijjé dé íbat mazé Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé endilla Rohingya ókkolólla edde Bacon sóorot mazé asé dé endilla Rohingya ókkolólla bóli Japanor hókumotor torfóttun 5 miliyonor uore foijjonto American US dollar modot goijjé dé yián UNHCR or zimmadar ekzone elan goijjé dé mutabek zana giyé. Aró endilla muúmikká aiyédde thaimot mazé Rohingya rifuzi ókkolólla bóli racon homi zaiboi bóli hoi WFP, World Food Programor torfóttu Rohingya ókkolóre húciyari diyé dé yiánor fúañtiyene aró endilla Rohingya ókkolór mamalaré muúmikká cántir torof hom thaimot hól gorí zaibolla bóli Saudi Arobor hókumotor hañsé edde Dubair hókumotor hañsé endilla aró OIC r hañsé edde Middle East or hañsé yó Bangladecor hókumotor torfóttu dorhas goijjé dé yiánor fúañtiyene aró endilla sármottu aiyédde thaimot mazé Rohingya ókkolólla bóli racon homi zargói dé óite gilé endilla aró hána fani edde dabai ocúd ókkol loi endilla aró suri dhahaiti kidnapor hálot loiyóre mukabela gorá foribó dé yiánolla bóli Rohingya ókkolór uore racon fottor, dabai ocúd or becá beci zoruri bóli hoi WFP, World Food Programor torfóttu dec bidecót asé dé modotgar ókkolóre húciyari diyé dé yiáno Al Jazeera midiyat mazé leikké dé mutabek zana giyé. Yián óiye dé WFP edde UN or riport. Zalem Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor torfóttun goto hoyek dinor bútore Gazat mazé arekbar drone ókkol maronor zoriya becá beci kuthahati ókkol luksan gorí félaiyé dé yiánor fúañtiyene aró endilla Al Roya hóde dhoóñr uggúa networkor tower Israelor torfóttu goto robibaror din luksan gorí félaiyé dé yiáno Al Jazeera riport mutabek zana giyé. Aró endilla goto hoyek dinor bútore endilla Yemenor hókumotor torfóttun Israelor airport ziyán asé yíanot mazé arekbar drone ókkol maijjé dé yíanot mazé Israelor torfóttun luksan óiye dé yíano DBC News riport mutabek zana giyé. Aró endilla Israelor fous ókkole hámela gorónor zoriya beggúlonge 65 zon manúic cóhid gorí félaiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla becá beci manúic edde endilla aró gór-duar ókkol eri félaiyé dé yíanor zoriya aró endilla Gazar manúic ókkol becá beci ferecanir hálotot mazé asé dé yíanor fúañtiyene endilla aró becá beci manúic ókkol edde ar gura gura fuain ókkol zohóm faiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Hamase Israelor pablik manúicoré dóriyoré bondó gorí aijjé dé endilla manúic íinoré Hamasor torfóttu eri di zaibolla bóli statement bair goijjé dé yíanot mazé leikké dé Israelor fous ókkole zetodin fán zulum ottisar ókkol gorá bondó no goré etodin fán Hamasor torfóttu Israelor manúic íinoré eri di no zaibó bóli Hamasor torfóttu ofisiyal bafe elan goijjé dé mutabek zana giyé. Yián óiye dé Gazar riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.